Ja, moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS 15 op Plattdüütsch. Ja, ik hebb ja nu lange nich mehr optekent. Beten Fuulheit ween, beten geiht ok nich, wiel ik en beten Probleme mit mien Been harr un mit Pien in de Knaken tekent sik dat slecht op, aver nu sall dat wiedergahn. Ja, ik weet jetzt nich, of ji dat noch weet. In'n letzten Deel, dor hebbt wi ja vörne dissen Schwader dor utprobeert. Un ja, dat Prüfungsergebnis weer dor beten dörwussen, wull ik seggen, ne? Also, mi hett dat, ja, aver kann man seggen, nich gefallen, kann man nich seggen, ne? So to'n Ecken utharken is de ja nich slecht. Wacht mal, wi mööt jetzt mal in, ja, dor mutt ik hen. Even oftanken hier. So, wo mutt ik hen? Dor achtern mutt ik hen. Dat weer ja nich so, Ding, so för Kleinigkeiten sünd de woll, aver de för 'n Trecker to doon, üm dor mit den Ladewagen anschließend wat optonehmen, dor würr ik den Schwader nich nehmen. Es sei denn, man hett lieke Wissen, so för Swienefoder un so. Wenn man Swienefoder tosamenhaalt un so, also dor is de ja. Oh, nu bün ik Schiet anfohren. Weer de ja nich slecht, ne? Na, mal kieken, wi köönt ja rückwärts fohren. Wieso geiht nu, ach so. Schaltung umstellen. So. Na, kumm her. So. Jo, wieder. Ach, ik kann ok ja anners, ne? Ja, ik kann ok anners. So, dü, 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 dü. Nee. So. Ü. Ik hebb en beten de Orientierung verloren, kann dat ween? Doch, wo kann. Ja, jetzt will ik blots mal, mutt ik blots mal kieken. Ik hebb hier wat anners överleggt. Ik koop mi en annern Schwader. Nee. So. So. Mal kieken, wo ik de inparke hier. Irgendwo henstellen hier, wo he nich so in Padd steiht. Wi speelt hier ja jetzt, ach nee, dat weer hier ok op de Tunxdorf-Koort, Version 3.0. De stell ik mal achtern noch hen. Dor so hen. Ofsetten. Nee, ofsetten. Rünner. Nee. Nee. Kann man de nich binanner doon un ofsetten? Ja, denn köönt wi ja nu even den Reifen wesseln. Dat heff ik sowieso al lange mal vörhatt. Ach, nu kneien wi ja nochmal so. Nu hangt dat Ding dor in de Wand. Jetzt mutt ik noch en Mürker holen un en Presslufthamer. Dor kann Karl mit de Kettensaag ok nich veel maken, fürcht ik. So, wo is de Schwader? Jetzt will ik den enen Schwader besorgen. Un denn müch ik woll un wull ik woll. Kann ik hier nich irgendwo quer dörfohren? Ja, ik heff hier lang nich mehr speelt. Ik kenn mi gor nich mehr ut hier. De will den Container dor henstellen. Ik wull mal binnen an sik. So. Wi köönt, wacht mal. Köönt wi hier egentlich noch Opgaven annehmen? Aver nee, dat will ik, ik heff ja keen Bock op disse Opgaven, ne? Oh, ik heff Knete funnen. Oh. Ik heff Knete funnen, ik heff Knete funnen. Ja, ja, ja. Hier, disse Eck bün ik ok noch gor nich affohren hier. Ups. Oh, hier is en Padd. Moment, wenn man dat. Ach, Masse Sloten hier. Oh, hier is 'ne Holtbrügge. Oh. Dat is ja fies. Dor kummt man mit, ah ja, mit enigen Saken, glööv ik, gor nich över. Oh. Sitt fast. Oh. Kummt man dor nich hooch? Schiet, ik heff woll dacht. Ik kann nich anners, wenn ik irgendwo so. Oh, bün ik hier tatsächlich na den Hoff henkamen? Dor steiht ok de Schwader. Aha, goot. Den Schwader, den will ik nämlich mit hebben. So. Den Schwader hebben. Nee, also. Ik kann ok nich eenmal doon, wat ik mi segg, ne? Immer. Immer dat sülvige. För allens kannst du nehmen, bloots so nix to gebruken. Wachten. So. Mist, hier stah ik ok doof. Nu mutt ik doch tatsächlich, mutt ik wachten, bit ik aftankt heff, sünst. kummt de Drescher nich in de Pötte. Aver denn köönt wi ok foort losmaken. Ja. Nächstes Mal oftanken geiht dor nich mehr in. Ja. So, sorteren. Nich över Porta, wo man överall dörfohren kann, hett ik seggt. Oh. Bün ik hier op'n verkehrten Padd? Nee. Jo. Oh. Oh. Kiek eens, so wat. Harr wi bold weer hatt. Un weer vörbi jaagt. Nee, nee, dat word nich beter. Ja. So, mutt ik de Ofkippstee weer finnen, de is so achter, genau. So. Ik bün dor vörbi jaagt, ik Törf. Nee, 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 nee. So word dat nix. Dor mööt wi hen. So. Ofladen. Ofladen! Ah! Is he ok noch dat Gewicht ofsmeten. Keerl, dat is ja weer Anloopswierigkeiten hier. So. Dum, badum. Ja. So kann't kamen. Jo. Maak op dat Ding. To. Moi, moi. So. Un jetzt versöken wi noch mal, den Spader dor antohangen. Bingo. So, dat Ding, dat verschüüvt wi nu nämlich. So, nu mutt ik even kieken, wo ik hier mööglichst so rutkaam. Leggen, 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 leggen. Irgendwo mutt hier noch 'ne Utfohrt ween. Büst du dat? Ik hoop mal, dat du dat büst. Jupp. Ja, dor steiht dat Waterfatt. Hier so. Un af dorför. Ja, ik fohr jetzt denn hier mal hier na usen Landmaschinenverkoper, harr ik dat seggt. Un wi seht us denn in'n nächsten Deel weer, ne? Un wenn ji jo jetzt de Fraag verkookt harrn, wat maakt Harm as nächstes oder Harm, wat is dor, wenn maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Wenn wi weer LS op Platt op de Tunxdorf-Koort spöölt. Bit denn, winke.